D kunwi i d abrid. D kunwi i d imsebriden. Imeslayen-iw d aẓeṭṭa n tissist, s lḥerma d nnif n teqbaylit, d lexyuḍ am iberdan iẓẓan. Ḥurben f tidet n tjaddit, allaɣ yekkren tafejrit, inuda yufa ddwa imuḍan, s uḍar d wallen nadit. Wi sɛan kra iḥerz-it, ur tthuddut tilisa yeẓẓan. D kunwi d abrid, d kunwi i d imsebriden. I kunwi yeǧǧan lmaɛun di terni, neɣ wid yesḥebsen iɣuraf n tmeɛṣart. Xas ṣṣut iɣab, nekk d amnadi n tsusmi. Ur yelli ara usɣan di yal axemmam, di yal tigawt. Ma tebɣam ad tissinem Rebbi, ḥṣut ur yelli ara d tamsefrawt, i wakken ad tt-id-tessefrum kunwi. Imi tḥemmlem timseɛraq muqlewt, ayen i awen-d-izzin di lqaɛa d igenni, lferḥ, imeṭṭawen, lmut, tudert, i yal yiwen tarewla ur telli, tudert d tmettant d yiwet. Ɛni d nekk i d-yemmeslayen? Ur tellim ara seg wid yesmeḥsisen. Ɛni d nekk i d-yettmeslayen? Ur tellim ara seg wid yesmeḥsisen. Xas akka berqent wallen, d kunwi i d iberdan, d kunwi i d imsebriden. Yettwaẓḍa usaru amellal, d usaru azeggaɣ d uberkan, d yiwen ula d asif d yilel. Ilaq ad tgem laman s laman, uqbel tafekka-nwen ad tt-yečč wakal. Ur ttettut wid iɛeddan ruḥen, tawwurt n lebda ur treggel. S nnuba kan ay imsebriden, d kunwi i d abrid, d kunwi i d imsebriden. Bururu ur ttldint ara wallen-is ala di talest, d aderɣal ɣef tafat n wuzal. Ur yezmir ara ad yekkes aɣummu ɣef lesrar n tafat. Di telqay n usirem d lebɣi-nwen i tgen tsusmi, tasusamt-nwen yellan deffir tudert. Ur as-qqar ara ufiɣ tidet, ini meqqar ufiɣ yiwet n tidet. Llan wid mi tettwexzen tidet deg wulawen-nsen, nitni ugin ad as-salsen awal. Tezga drus tikci n ufus, tikci n wul i d lxir n tidet. Teẓram tidet am ssif, win tt-yugin terẓa-t di ttnaṣif. Yefka aẓar deg-neɣ ẓẓur. Tafsut tettargu zerriɛa yegnen, ddaw yideflawen i ttargun wulawen-nwen tafsut-nsen. Di terga tawwurt n lebda, deg-sent i tedduri, d kunwi i d abrid, d kunwi i d imsebriden. Asmi ara teswem seg wasif n tsusmi, imir kan ad tizmirem ad tecnum akken terwam. Mi tewwḍem ɣer tqucac n yidurar, imir ad tebdum alluy ur tḥebbsem i tikli. Mi ad d-yecreḍ tafekka-nwen wakal, seg wass-nni ad tissinem ad tceḍḥem. Ass-n, ass-n, ad d-mmektin temẓi yecḍen, tasusmi thedder, zerriɛa tuki-d, ad yeḥbes tikli n uḍar, tettraǧu trusi, mi truḥ tekfa ccedda, tekcem-d weltma-s thegga, d kunwi i d abrid, d kunwi i d imsebriden. Tagut i d-yettaǧǧan nnda, d asmekti i yiɛreqab mi tfuk amerraḥ gar-asent tafejrit. Imusnawen ttasen-d ad awen-fken si tmusni-nsen. Llan kra seg-wen ttnadin ɣef wid yestuqquten awal, ttagaden ad qqimen weḥd-sen. imi ḥulfan tekkes-asen ɛerya n tsusmi n tasaft, smenyifen tarewla. Ihi, ma temlaleḍ ameddakel-ik deg ubrid neɣ yesdikkel-iken-id ufrag n temdint, eǧǧ ṛṛuḥ yellan deg-k ad yessembiwel icenfiren-ik, ad yessendeh iles-ik. D acu n lebraq tebɣiḍ ad d-teṭṭfeḍ di tcebbakt-ik? D acu n yifrax ur yettwassnen tebɣiḍ ad d-tesḍabeḍ deg yigenni? Yezmer wefrux icennun ad iɛekkeṛ tasusmi n yiḍ? Ttexmam, d afrux seg yifrax n yigenni, yezmer ad yeḍleq afriwen-is di lqefs n wawalen, maca ur yezmir ara ad yafeg. D kunwi d abrid, d kunwi i d imsebriden. Ḥebbkent tiyitwin n wulawen-nwen deg wul-iw, ma d asnuffes-nwen islef-as i wudem-iw. Akka akk i ken-ssneɣ. Ssneɣ lferḥ-nwen d leḥzen-nwen, ma d tirgin-nwen mi tegnem d ttexmam-iw, d wayen suhuneɣ. Acḥal lliɣ gar-awen, am temda iwumi zzin yidurar, am lemri ttbanen-d deg-i tqucac n yikeffaren-nwen d yixemmimen-nwen mi ara ttafgen-iyi. Acḥal n tikkal di tsusmi-w ttregrugen-d ɣur-i leɛwanṣer n taḍsa n yigerdan-nwen d yisaffen n ccehwat n yilemẓiyen-nwen. Ur telliḍ ara d awecran ma ur teddimeḍ ara abrid yelhan, maca yetteɛǧab-ak umerreḥ d unezzeh d ufares d tmuɣli. Sḥissfeɣ imi ur tezmir ara tzerzert ad tesselmed i yifker d acu d tazzla. Lxir yellan deg-k yezdeɣ di lebɣi-k, yebɣan ad yekseb iman-is ameqqran. Lebɣi-agi yezdeɣ-iken akk, maca ɣer kra seg-wen lebɣi-agi d aḥemmal n wasif, izehher, ijebbed ɣer yilel, yeskerkir yid-s lbaḍnat n tewririn d ccnawi n tẓegwa. Ɣer wiyaḍ, d ciṭ kan n terga, yezzineḍ ubrid-is, teddu kan s ttawil ɣer wasif, maca win iceṭren yettnadin aṭas, ur ilaq ara ad as-yini i win yettnadin kan ciṭ: "Acimi akka ẓẓayeḍ? Acimi akka tezgiḍ tḥebseḍ?" Acku awelxir n tidet ur as-yeqqar ara i uɛeryan: "Anda llan iselsan-inek?" Neɣ i win ur yesɛin axxam, ad as-yini: "Anda i d-yezga uxxam-ik?" Ih, d kunwi d abrid, d kunwi i d imsebriden. Ma d tura, ma d tura yerwel yiḍes, tfuk targit, ma d tafejrit tebɛed fell-aɣ, ma d tafejrit tebɛed fell-aɣ. Ma d timseɛraq imeslayen-a, ur ttnadit ara ad tent-tesseflum. D kunwi kan i d abrid, d kunwi kan i d imsebriden, d kunwi kan i d abrid, d kunwi kan i d imsebriden. Tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Tirga ufannan, d acu yettṣekkir? Win yeččan merriɣ neɣ messus, medden ad cehden yečča. Win yuran izad neɣ ixuṣ, amezruy ad icehhed yura.